Tide, di 7th de ɔf Ɔktoba 2020, wi faynali ɔn Facebook, wi dɔn it ova 100,000 followers. Yu nɔ tink se wi nid a round of applause fɔ dat? Yu nɔ tink so? Kudos to wi. Wi dɔn de naw fɔ wetin, 12 years? We're getting there. Di likes, wi de fɛn 70,000 likes. Bɔt ɔn di followership, wi dɔn rich 100,000 tide. I dɔn pas 100,000 sɛf. Fɔ di pas 24 hours, wi it wi 100,000 mak. Ɛn na due to mi, na due to yu, na due to wi ɔl. So I think we're getting there. Wi de gɛt smɔl smɔl, kɛlɛkɛlɛ. Kɛlɛkɛlɛ wi de gɛt de. Dɛn se never despise small beginnings. A lot of pipul de we wi ɔl bigin. Sɔm man dɔn drɔp na di rod, bɔt Sierra Network, we've been steadfast. A nɔ tɛl yu se it's easy. I nɔ izi o. Di briz kin kam bang so, bang so, but we are still going. And on Facebook, yɛs, wi dɔn rich ova 100,000 followers. And congratulations to all of us. Wi we kin kam, wi de share, wi we de kam, wi nɔ de share, wi we de kam, wi jɔs de kam pip. Bɔt yu no wetin? A nɔ jɔs wan mek wi lɛf am so na ya o. Wi we kin kam ya, wi kin go YouTube. Pliz. Wi nid di nɔmba dɛn tu na YouTube. Lɛ wi nɔ jɔs tek am nɔmɔ na ya, wi lɛf am so. A beg. Lɛ wi go YouTube bak, lɛ wi shek de smɔl. Lɛ wi sho dɛn se wi ebul gɛt di nɔmba dɛn ɔp. There is an important and serious issue we de float arawnd concerning wi kɔntri Sierra Leone. Ɛn na in wi wan kam le na tebul. Di prɛsidɛnt ɔf Guinea se wi yon vays prɛsidɛnt na Salone, we na Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, i se i de ple wit di Guinea ilɛkshɔn. If di pɔsin we sidɔm na chia de akyuz anɔda kɔntri about meddling in the election, no se nɔto in in favour. Bɔt i fil se wi yon vays prɛsidɛnt de tray fɔ du sɔntin we go favour di ɔpozishɔn. I go to di ɛkstɛnt, i se mitin de tek ples na di bɔda tɔŋ ɔf Kambia. Na wi wan kam luk in tide, bikɔs a lot of rumours dɔn de go arawnd naw fɔ se Yenga, a no se if yu na Sierra Leone, yu no da Gbalamoya Yenga eria, se ɔlwez da Yenga eria de, Guinea ɛn Salone kin ɔlwez gɛt sɔm little bit of drɔ drɔ. Wan ɔda tɛm map bin dɔn kɔmɔt we dɛn se na Salone na in gɛt am and all these things. Na dat de wi wan kam le na tebul. Bikɔs Guinea, Sierra Leone, Liberia, wi ɔl de share borders. And we are really, really close. And you can go to the extent fɔ se we are also interrelated. So fɔ mek dis kayn ishu dɔn de kam ɔp, wi nɔ want am. Bɔt as a famili, wi go kam diskɔs na ya, wi go kam luk dip ɛn ebul fɔ si why this allegation, why now? Ɛn a jɔs de tray fɔ se we wi kam insay di program prɔpa, pliz, lɛ wi jɔs put aside politics fɔs ɛn si dis ishu as a Sierra Leonean problem. Ɛn si am as a Sierra Leonean problem, or thinking to say, oh, it's the party we di vays prɛsidɛnt de rɛprizɛnt. Nɔ. A wan mek wi si am in another aspect. Bikɔs rayt naw, dɛn dɔn klos dɛn bɔda. Their border is closed. Ivin do wi yon klos, Bɔt wi gɛt fɔ luk dip. Way? Way? Lɛ wi jɔs go insay di COVID-19 status update fɔ tide. Wi gɛt 10 new confirmed cases. 10 new confirmed cases. Five from Western Area Urban, one from Kailahun, one from Kono, one from Port Loko, and two from the diaspora. Two from the inbound passengers dɛn we de kɔmɔt na di diaspora. Dat na wetin wi no fɔ tide, di 10 new confirmed case. Mek wi luk di ɔda nɔmba dɛn. Bikɔs ɔf dis 10 new confirmed case we wi gɛt tide, di cumulative confirmed case nɔmba dɔn rich 2,287. For the past 24 hours, nɔbɔdi nɔ lɔs in layf to COVID-19. So wi stil stand at 72 pipul dɛn we dɔn lɔs dɛn layf to COVID-19 na Salone. Di wan dɛn we de in isolation centres na 499. 499. Wan mɔ, mek wi go 500. Di wan dɛn we rikɔva frɔm coronavirus for the past 24 hours na siks pipul. So bikɔs ɔf dɛn siks pipul dɛn de, wi cumulative recoveries nɔmba dɔn rich naw 1,716. Di wan dɛn we de in quarantine na 277. Di wan dɛn we dɔn discharge frɔm quarantine na 11,423. Inbound passengers, wi total naw dɔn rich 16 we de kɔmɔt na di diaspora go Salone. Wi total dɔn rich 16 naw. So na in mek dɛn se fɔ tek tɛst, na ya we yu rich na Salone bak yu tek am. Jɔs tide, sɔmbɔdi kɔmɛnt na YouTube, de tɔk se, "O, Sierra Network, una ɔl jɔs de jɔyn. There is no COVID-19 in Sierra Leone, ɛn nɔbɔdi nɔ de kɔmɔt na di diaspora we de go wit am." Wi pipul dɛn na Salone biliv se COVID-19 de. Ya? Nɔ fala dɛn wan dɛn we se COVID-19 nɔ de. Nɔ ivin fala di wan we gɛt am, we tɛn fɔ flout ɔl di rul dɛn, thinking to se i de tray fɔ mek big bɔy. Ya? Bɔt tray fɔ sev yusɛf. Mek wi kam to wi program prɔpa fɔ tide. Guinea se wi Vice President Mohamed Juldeh Jalloh in an de insay di Guinean ilɛkshɔn. I de tray fɔ ple yuki-yuki. And this particular allegation is very serious. So na in mek we a si sɔm pipul dɛn wan bring pɔlitiks insay de, a nɔ tink se i rayt fɔ mek wi bring pɔlitiks insay dis patikyula ishu we wi de dil wit tide. Bɔt rada, wi fɔ fes dis ishu as a country. Just in case yu nɔ no, bikɔs nɔto fɔ se na naw dis drɔ drɔ bigin. Inside February, the last weekend of February, there was an issue na di embassy, na di Guinean embassy na Salone. Pipul dɛn we di embassy fil to se na supporters of the opposition, we dɛn bin ivin brand dɛn as terrorists and all these things. Dɛn bin stɔm di Guinean embassy na Salone, ston, brok winda dɛn, se bikɔs ɔf fɔ rɛjista fɔ vot, nɔ rɛjista fɔ vot, dɛn sideline dɛn and all these other things. Oke. Togɛda da wan de apin, Rayt insay da wikɛnd de bak, di nɛks de, di Vice President of Sierra Leone, Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, bin pe a visit na di Guinean Embassy, we di ambassador na insɛf sɛf risiv di Vice President. I nɔ go alon, i go wit di Foreign Minister, Nabila Tunis, na dɛn ɔl tu go de. Dɛn i go de on the 23rd. 2 days later, i go Guinea. I go Guinea, i go mit di President of Guinea. I go directly to am fɔ mek i go tɛl am, this is the Vice President. I go fɔ mek i go tɛl am se, wɛl, pa, mi dɔn go na di embassy, na so so ɛn so so ɛn so so apin. Ɛn na so bilateral talks dɛn bin kam, dɛn ebul fɔ arenj, ivin di Yenga issue bin also kam ɔp bay da talks de we di Vice President, Mohamed Juldeh, bin go na Guinea fɔ go visit di Guinean president. Oke. A week later, afta da incident de, Sierra Leone polis bin gɛt fɔ arɛst couple of pipul dɛn na Salone, we dɛn se bin tek pat fɔ da incident na di Guinean embassy. So afta da arɛst de, wi si pipul dɛn kam frɔm di Guinean community na Sierra Leone. Dɛn kam fɔ kam bigin se, nɔ, di pɔsin we dɛn ol na biznɛsman, i nɔ gɛt natin fɔ du wit wetin bin apin na di embassy and this and that. And the Guinean community na Sierra Leone bin issue a strong word against the Sierra Leone police at that time fɔ se dɛn nid fɔ tek dɛn wɔd bak we dɛn se sɔm ɔf dɛn pipul dɛn, dɛn se bikɔs dɛn pipul dɛn de we di polis bin ol nɔto terrorist dɛn. Bɔt bikɔs di Sierra Leone polis bin brand dɛn se na terrorist act na in dɛn bin go du na di Guinean embassy. A jɔs want fɔ whet yu appetite. Mebi sɔntɛm yu nɔ ivin bin no aw ɔl dis tin bin dɔn de ple. Bikɔs wi no se di Guinean president, Alpha Condé, rayt naw, i luk wan go above in tam de. Insɛf luk wan ple wit di constitution smɔl fɔ favour am ɛn du wetin sɔm ɔf di pipul dɛn nɔ want am fɔ du. So sɔm pipul dɛn de se na in mek i wan pik ɔn Salone, se Salone this and that. Bɔt dis na di extent we Sierra Leone polis bin go at that time, we ivin bin mek di Guinean community na Sierra Leone dɛn bin bikam aggrieved. Se they are not terrorists, bɔt di pipul dɛn we dɛn ol na biznɛs pipul dɛn, ɛn dɛn want Salone polis fɔ tek dɛn wɔd bak. Naw, a nyu wan dɔn kɔmɔt. Unfortunately, wi spɛn a lot of time tide fɔ ebul fɔ gɛt di reporting we wi yɛri se bin apin na di BBC. But unfortunately, wi nɔ ebul lɛ an pan am, but we are not gonna get tired. When we get am, we're gonna upload it on our Facebook page. Bɔt wi nɔ gɛt am yet. Bɔt ɛnibɔdi bin lisin, lɛ i jɔs tɛl wi di de we dɛn bin du da reporting de about this issue we wi de dil wit so. Fɔ se di Vice President of Sierra Leone, ɛn di Guinean president de accuse am se i de meddle in the election, ɛn dɛn dɔn go to the extent naw, dɛn dɔn klos di bɔda. Even though di bɔda klos, yu si, dɛn lɔk domɔt we lɔk. Bɔt wi no se di bɔda klos, bɔt essential goods dɛn de pas tru. So, with this being said, so a tink se ivin di essential goods dɛn naw, dɛn dɔn lɔk bɔda fɔ dɛn. Di essential goods dɛn sɛf nɔ go pas egen. Ɛn pipul dɛn de se, wet, way mek Salone wan tek big issue of this? Nɔto wi fɔs nɔmɔ i dɔn accuse o. I dɔn accuse Senegal, i dɔn accuse dis, i dɔn accuse ɔda pipul dɛn. Bikɔs i fil se pipul dɛn fɔ sɔpɔt am fɔ sidɔm de. Bɔt a want fɔ se we just can't turn a blind eye to this. Se, o, bikɔs i accuse dɛn wan dɛn de, my dear, wetin wi bin de tɔk bɔt Guinea we di wa bin de? A nɔ no udat sabi di slogan we de se, wetin dɛn bin de tɔk bɔt Guinea? Nɔto Guinea Bombarde? Nɔto Guinea Bombarde? So wi nɔ ivin want fɔ rich to da aspɛkt de. Di Yenga ishu, wi dɔn gɛt drɔ drɔ. Pipul dɛn de kɔmɔt se na Salon Yon, Salon Yon, bɔt ɔlwez wi de gɛt drɔ drɔ yanda. So sɔm man de tɔk se bikɔs Alpha Condé tink se Guinea gɛt the upper hand, the bigger side, so na in mek i de tray fɔ du wetin i wan du wi so. Oke. Da smɔl misunderstanding de, as sɔm pipul de kɔl am, we se, yu no wetin, lɛ wi jɔs lɛf dis tin. Dɛn se as di tin apin, di Guinean sayd, dɛn dɔn sɛn. As di tin apin, di Guinean sayd, dɛn dɔn sɛn dɛn trups fɔ mek dɛn go kɔba dɛn yon say. We wi yɛri di Minister of Information de tɔk, i nɔ tɔk natin bɔt wisɛf sɛn trups fɔ go kɔba wi yon say o. Wi nɔ yɛri natin, maybe it happened, dɛn jɔs nɔ wan mek am pɔblik. Bɔt yɛri aw dɛn ripɔt am na BBC. Ɛn yu yɛri di klem se mercenaries, dɛn se tɛrɔrist na dɛn. Naw, Guinean authorities dɛn de se mercenaries na in di vice president of Salon de tray fɔ rikrut fɔ go distɔb dɛn. Na in mek a kin ɔlwez tɔk bɔt dis Yenga ishu. Na ya. Wi nid fɔ tray ɛn a se, I don't know if na Timbuktu. Somebody commented just now se wi nid fɔ tray. Yɛs, Timbuktu se wi nid fɔ tray lɛ wisɛf bil barak na Yenga. Wɛl, Salon na pisful pipul dɛn. Na in mek a tek wi maynd bak to wetin bin apin na di Guinean embassy. A kɛr wi go de so dat wi go no usay ɔl dis tin stat. Bɔt a tink se wi dɔn pas dat naw fɔ wi ɛn Guinea, fɔ mek wi gɛt dɛn kayn ishus dɛn de. Bɔt na in mek pipul dɛn de se, the man in question, sɔm man de se mek wi nɔ tek am siriɔs bikɔs nɔto wi nɔmɔ i akyuz. Yɛri, Guinea-Bissau, Senegal, ɔl. I lɔk lɔk di bɔda dɛn de bikɔs i fil se nɔbɔdi nɔ wan bi sɔpɔtiv to am. Mek wi kam wit Usman Tolly, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Well, thank you very much, Triple A, for allowing me fɔ tɔk on the Guinea accuses Sierra Leone on election meddling. Wi no se dis na a very serious allegation, as you say, very, very serious, bikɔs wi no se na tru ilɛkshɔns di kɔntri wi gɛt di fɔm dɛn gɔvmɛnt. So wi dɔn si frɔm istri wetin kin apin we kɔntri de intafia wit ɔda kɔntri. So such allegations are very serious. And I'm sure the government, they take these allegations very seriously. Wetin a go kwikli du, a go jɔs gi una a quick background of wetin actually apin, ɛn dɛn a go kwikli tɔk on di ishus dɛn. As wi ɔl no se, on the 18th of October this year, wi gɛt fɔ gɛt ilɛkshɔns na Guinea, and this election is surrounded with so much controversy. Don't forget Alpha Condé, 82-year-old man. I bin dɔn stand fɔs 2010, dɛn i stand egen in 2015. And according to the constitution, i only alaw fɔ stand twice. Bɔt in kɔl se i de stand for the third time. So i manipulate di kɔnstityushɔn in such a way that i stand, i manej fɔ put in nem na di third time na di balɔt bɔks. Ɛn wi no se we dis tin bin stat, a lot of demonstration from the citizens dɛn na Guinea, and wey result to a lot of deaths and injuries. So, as I say, this is quite controversial. The man himself, we know say na a very controversial figure. So, e raise a lot of suspicious issues. And as most of you rightly say, e bin don accuse about a few weeks ago, e accuse Guinea-Bissau, e accuse Senegal of interfering into the election. So consequently, e bin say dem close the border na dem country as well. So, there's a lot of issues dem wey surround the whole of this election exercise. Now let's try and look at some of the issues dem wey I think say very important for wi talk about dem. As the Minister of Information rightly say, we get very strong ties with Guinea. You know, we sister country Guinea in terms of business, in terms of culture, in terms of relationship. You know, we get some people dem wey actually get the heritage, I mean, the heritage all the way from Guinea and intermarriages, intersettlement, and all those things like that. So, we no go want see any conflict between dem two countries ya. In terms of business, you know, a lot of people dem dey go Guinea and dem go do business. Likewise, demsef dey kam ya kam do business. So there's that strong relationship between dem two countries ya. So any such allegation, it very serious. And also, it's important for wi know say the VP, you know, insef get very strong background from Guinea. So any movement between dem two countries ya, e dey raise suspicion. So perhaps we go argue say because of the movement between these two countries, and because Conde himself, Alpha Conde himself, e paranoid. You know, e get some amount of over ambition for become a president for the third term. I think dat dey all dey make e become very confused. Yeah, likely think say the movement wey we vice president dey make between dem two countries, e go raise suspicion, thinking that e dey try for aid the other opposition party dem wey I fit say e no go likely be true, but e go raise some suspicion. Again, the Minister of Information make am quite clear. We know say since COVID-19 bin kam na this country, you know, both the land border as well as the air travel bin close. But air travel, dem bin get for lift the restriction, but the land border bin still close. But we know say the movement of essential goods and people dem is still dey go on. So it's a bit confusing when dem say dem close the border. We know say both countries dem close border between each other. But the important thing is we see say the government don begin take this very seriously, because if you listen to the Minister of Information himself, I think dem summon the ambassador, wey na the Guinean ambassador to Sierra Leone. Dem get for ask am over these allegations, and e deny. E say these allegations cannot be true. E actually surprised. But when dem interview the secretary to the president na Guinea, e confirm say yes, e say dem get information say the vice president, e actually conduct a meeting na Kambia, one of the hotel na Kambia, you know, wey raise suspicion say the vice president wan interfere with the Guinean elections. I think say to me, it's important that let the government get for make am clear to the Guinean authority wetin na the essence of that meeting dey na Kambia. If there was any meeting wey take place na Kambia, I think say dem for don actually make am quite clear, because we all know the seriousness of such allegations. We don see previous allegations dem wey bin don happen, wey e get some excruciating, excruciating, wi gɛt sɔm difficulties, dɛn tin dɛn de we sɔm pipul dɛn biliv se Charles Taylor bin akyuz di kɔntri, yu no, fɔ interfere into the business of Liberia. So similar tin dɔn apin. A tink se Salone gɔvmɛnt fɔ demonstrate some amount of responsibility, some amount of, dɛn fɔ demonstrate by investigating. First of all, dɛn fɔ fɛn awt wɛda ɛni mitin bin tek ples na Kambia, na da otɛl. Ɛn wetin na di ajɛnda? Wetin na di ajɛnda? Bikɔs na dɛn yon ɛvidɛns dat we dɛn prodyus. There is no other evidence. I mean, a nɔ go kɔl am ɛvidɛns, bɔt na so dɛn se. But if indeed the vice president conduct any meeting na Kambia, na di bɔda, a tink se it is important fɔ lɛ dɛn investigate those accusations. Yɛs, whether indeed. A nɔ stɔp yu bikɔs dis wan we yu de tɔk so, na in mek a glad di ripɔta dɛn aks di information minister, bɔt i nɔ tɛn fɔ ansa di kwɛstyɔn. Bifo dat, we dɛn aks am da kwɛstyɔn, i se mitin bin apin na Kambia. I se mitin kin apin na Bo, mitin kin apin ɛnisay, mitin kin apin. But we are not talking about any kind meeting. We are talking about this kind of meeting we kɔz dis kayn bɔt allegation ɔ dis kayn bɔt suspicion bɔt wi kɔntri. Exactly. So I think jɔs lɛk aw yu de se, misɛf wan to di layn se, I think if there was no meeting, lɛk we dɛn bin aks am, so i fɔ se, yɛs, wi nɔ gɛt no aydia, ɔ wi dɔn spik to di vice president, ɛn di vice president nɔ tɛl wi se i nɔ go Kambia, i nɔ gɛt no mitin na Kambia. Instead of se mitin de Bo, mitin kin de ɛnisay, mitin kin de ɛnisay. Yeah, I totally agree with you, Triple A. I think this is why in Parliament fɔ kam insay, bikɔs dɛn gɛt da oversight functions. Dɛn gɛt di oversight function. Dis na a serious allegation. A tink dɛn gɛt di pawa fɔ kwɛstyɔn di vice president, wetin i se bɔt such allegations, dat if dɛn fɔ tray fɔ establish whether indeed i conduct ɛni mitin na ɛni otɛl na Kambia, ɛn wetin na di ajɛnda. A tink se it's important fɔ lɛ wi klia wi nem on this, because it could be just a false allegation. Bɔt bikɔs dat na in dɛn prodyus as dɛn yon klem, na dɛn yon klem dat, a tink se Parliament fɔ conduct some serious oversight function on that, I would say. And also, let's be mindful of the fact that any singular action by any of the countries dɛn to another country without the consent of that country, I think is illegitimate, you know, and it will bring tension na di sub-region. Ɛni actions we ɛni gɔvmɛnt fɔ tek, i fɔ bi bilateral. Na in mek wi gɛt organizations like the AU, African Union. Wi gɛt organizations like ECOWAS. Wi gɛt Mano River Union. This is where United Nations, dɛn de actually accuse some of them, wi regional organizations here as being ineffective, because if things like Alpha Condé de tray fɔ manipulate di constitution at in yon interest, a tink se nɔto di function of a single country fɔ, we are not saying that these allegations are true, but if such de apin na Guinea, a tink i fɔ bi a bilateral action we di AU, a tink se dɛn nɔ fɔ de alaw dɛn kayn tin ya we de tray fɔ destabilize di kɔntri. Because don't forget, one of the key objectives of the AU na fɔ ensure that there is greater unity, cohesion, and solidarity between the African countries and nations. So, nɔto di function of a singular body. If anybody tries to interfere with any other country, you know, especially when it comes to election, I think she's completely out of track and illegitimate. Yeah, but I'm sure that this is, I think, just allegations, but it has to be proven. Wi gɛt fɔ sho se dis na false allegation against wi. We sɔmbɔdi mek aligeshɔn agens yu, yu gɛt fɔ pruv am se dis aligeshɔn we dɔn mek, i nɔ tru, ɛspɛshali we dɛn dɔn pɔynt sɔntin. Dɛn dɔn pɔynt se, yu no, so so say mitin tek ples. A tink se na de di gɔvmɛnt fɔ dɔn kam insay ɛn se, luk, dis mitin we tek ples na Kambia, na bikɔs ɔf dis, na bikɔs ɔf dat. Bikɔs wi di sitizin dɛn, wi dimand fɔ no, wi want fɔ no wetin na di pɔpɔs ɔf da mitin de. So a go stɔp ya, a gi chans to ɔda kɔla dɛn. Thank you very much, Triple A. Thank you very much, Osman Tolly. Thank you, sir. Thank you, sir. Yeah. Like I said, na so Charles Taylor bin akyuz wi se na wi bin habɔ ECOMOG fɔ mek ECOMOG go du am wetin dɛn du na Liberia. Ɛn i se wi go gɛt fɔ taste the bitterness of war. Those were the exact words. Ɛn wi si aw war ravej wi kɔntri. Yɛs, i kin bi se na jɔs aligeshɔn ɔ na jɔs fɔm i de tray fɔ fɔm big bɔy. Bɔt mek wi kam wit Usfriend, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Yɛs, Usfriend, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, hello, Triple A. Thank you very much for giving me the platform, and welcome to all the listeners and viewers. Yeah. And then we thank Mr. Usman for giving another update. Mr. Usman Tolly, thanks very much for your eloquent speech and contribution. So wetin mi want fɔ tek dis, this is a very sensitive thing. Looking at this allegation, yu de luk am frɔm difrɛn frɔnt, bɔt yu de kam bak to the area of wetin Mr. Tolly, Usman Tolly bin de se, paranoid. But when you look at the trend of events of the man insɛf, yu si, bikɔs first of all, in di dialogue, aw dɛn kɔl am ba, in di very Alpha Condé, i bin dɔn de, Alpha Condé, i bin dɔn de na a very long decades of opposition. I dɔn go lan na Russia, na man rili frɔstret. Lan na Russia, i dɔn de fɔ decades na opposition. Ɔl di ɔda pati dɛn de kam, de pas say, i dɔn de. Te i manej fɔ kam insay 2010, we a go jɔs go briefly. I dɔn go fɔ tu successive terms dɛn 5-5. So na 2020. Ɛn dɛn na Disɛmba dɛn kin gɛt dɛn ilɛkshɔn. Bɔt na Disɛmba i bin kam. Na Disɛmba dɛn bin ilɛkt am. Ɛn in pati, dis in pati ya, we a tink se dɛn de kɔl am Rally of the Guinean People. Dat na RPG, bɔt jɔs nɔto di RPG gɔn rili, but that's just in yon, lɛk we wi se naw APC ɔ SLPP. So in yon na Rally of the Guinean People. Bɔt i dɔn de pan opposition fɔ lɔng. Na man i dɔn bia fɔ lɔng. Ɛn dɛn dat na wan say yu de luk am. And then when you look back in marital status, we if yu luk nɔmɔ briefly, a nɔ de se na in marital status de lid am to dis. Bikɔs in na Mandinka, oke. Bɔt i dɔn mared, a tink di fɔs ledi we i mared na Fula ledi, we dɛn kɔl am Nene Kani Diallo. I mared dis Diallo ya, dɛn pat. I mared di sɛkɔn wan, dɛn pat. A tink di faynal wan naw we i gɛt na sɔmbɔdi we na Diane Kaba Condé, we i mared, sidɔm wit. So yu go luk smɔl na dat marital status. Oke, i dɔn pat wit di Fula, dɔn. Dɛn yu go luk bak pan in bakgrɔn na Russia i lan. Dɛn yu go luk in stayl we i bin dɔn sidɔm na pawa fɔ, a min, dɔn sidɔm de wet fɔ ɛng nɔmɔ fɔ lɛ go pan pawa. Ɔp to in tɛm naw we i fil se i de dɔn. Dat na di sɛkɔn pat. Oke. Dɛn we yu kam naw pan di eria ɔf aw egen, look at the country itself now, Salone and Guinea. Dɛn wi dɔn luk wetin di vays prɛsidɛnt i tɔk, di rileshɔnship we bin dɔn de. Bikɔs when you look at Guinea and Sierra Leone, na lɛk just a spillover of Guinea, na in kam insay Salone. Briefly, a go go de. Na frɔm di Futa Jalon, most of the people dɛn, di Maninka, di Fula, dɛn travul, dɛn kam sɛtul in different areas. And when we look at the Fula, na very pipul dɛn we lucrative, dɛn biznɛs, dɛn pipul dɛn we lucrative, dɛn hard work, yu no, dɛn de du sɔm biznɛs or in one way. And then on the other side, na a big population when you look at the other sector of people in the country. So dɛn de na Salone ɛn dɛn gɛt rayt fɔ du ilɛkshɔn, fɔ vot. Dɛn de na Guinea-Bissau, dɛn gɛt rayt fɔ vot. Dɛn de na most of the neighboring country. Dɛn ivin a smɔl fakshɔn de na Liberia bak. So dɛn gɛt rayt fɔ vot. So we di ilɛkshɔn kin want fɔ kam, di pɔlitishan dɛn, na tin we bin dɔn de in di kɔlchɔ, bɔt na bikɔs tin bin pisful, nɔto ɔl nɔ bin de aware. Dɛn de actually physically kam na Salone fɔ kam kampen, dɛn fambul dɛn in nɔmal we. Bɔt a nɔ bin no if da wan de na a rightful wan ɔ na jɔs ejɛnt. Bɔt dɛn bin de kam fɔ kam kampen. So if in no bɔt dis, lɛt se na Kambia, ɛn Kambia na di men bawndri da wan de, gɛt bak ful ɔf pipul dɛn we na pipul dɛn de na da eria. It might be there was a meeting. Jɔs put am da say, wi kam dayrɛkt to di eria fɔs. It might be there was a meeting fɔ sɔmbɔdi we na in ɔpozishɔn, we na Cellou Dalein Diallo. Cellou Dalein Diallo, sɔntɛm go dɔn sɛn ejɛnt dɛn, lɛ dɛn go kam, bikɔs in na Fula, fɔ kam kampen. Ɛn wɛda dɛn bɔku na Salon, gɛt Maninka de, bɔt yu tɔk ɔf di pɔpyuleshɔn, na Fulas dɛn bɔku de, vɛri gud pipul dɛn. So in terms of da wan de, dɛn go dɔn kam mitin. Dɛn mebi lɛk aw yu de se nɔmɔ, soshal midia ɔ misinterpret. Wɛl, we yu si dɛn man de dɔn go de, dɛn luk wetin yu bin bigin di stori wit, da tin we bin apin na di ɛmbasi, we pipul dɛn go fɔ go gɛt dɛn vota kad. We Umaru Fofana ɛn ɔda pipul dɛn se, wɛl, na tɛrɔrizim ɔ pipul dɛn we dɔn kam fɔ kam du sɔm avɔk insay di ɛmbasi we dɛn aya. Dɛn at di ɛnd, dɛn gɛt fɔ disam wan ɔf di polis dɛn, dɛn shut sɔmbɔdi de, we na di polis dɛn, we na di sivilian dɛn. So i bin ɛskalet. So yu si di rileshɔnship ɔf da wan de, Skype, dɛn go fɔ go sɛtul am. Dɛn go de se, wɛl, if tin bin dɔn apin yanda, dat de si da man de kam na Kambia fɔ kam kampen, because they are actually coming to campaign. Ivin insɛf kin sɛn in pipul dɛn fɔ kam kampen. Bɔt sɔntɛm yu de si se na di ɔda bɔdi, we na di ɔda man, we na Cellou Dalein Diallo, de gɛt mɔ pɔpyuleshɔn. So ɔbviɔsli, wetin yu go si, yu go bigin wɔri. Yu go bak na Guinea-Bissau, it's the same thing. Bikɔs na Guinea-Bissau, na Sɔnde na in i lɔk de. Guinea-Bissau we i lɔk de, a fil se na dɛn yon, aw dɛn kɔl am, dɛn yon minista, we na di minista, a tink se di minista ɔf, dɛn de kɔl am a minista ɔf interior. Yɛ, na di interior, bikɔs dɛn de kɔl am stil interior. Na in bin kam na di ɛa. Na in i gɛt fɔ anawns, a tink na in kɔl am Botche Candé. Na in i gɛt fɔ kam, dɛn kam tɛl am ɔn Sɔnde se da man de, i dɔn kam o, i dɔn du a bilateral lɔk ɔf da ples de. So in, di prɛsidɛnt, we na Umaro Sissoco fɔ Guinea-Bissau, insɛf i rispɔnd to am. Na i se, wɛl, if na da wan de, dɛn go si aw dɛn go ebul fɔ fɛn riprizɛntativ fɔ go du na dɛn absɛns. Ɛn egen, yuzuali, di prɛsidɛnt ɔf Guinea kin kam na Guinea-Bissau fɔ kam sɛlibret di indipɛndɛns we dɛn bin ol Sɛptɛmba. Bɔt dis ia, i nɔ go de. Ɛn insɛf bin de ɛp Guinea-Bissau. Bɔt we di pɔlitiks dɔn kam, i want fɔ kɔmɔt. Ɛn yu rimɛmba, ECOWAS ɛn AU, they might not favour him. They might have written letter diplomatic, se, wɛl, fala di kɔnstityushɔn. So i dɔn si se ɔl di nebɔs dɛn rawnd am nɔ sɔpɔt am, ɛn ɔl di nebɔs dɛn gɛt pipul dɛn. If dis man ɔ dis ɔda Cellou Dalein kampen dɛn, dɛn go ebul vot ɛn pul am. So ɔl ɔf dis faktɔ dɛn dɔn kam na in ed. Bɔt wi de tray fɔ se these might be the causes dɛn. So wi kam naw to wetin wi gɔvmɛnt ɛn di awtsayd bɔdi dɛn gɛt fɔ nid fɔ du. Dɛn jɔs gɛt fɔ engej ɛn tray gɛt dis tin sɔlv siriɔsli, bikɔs wi dɔn gɛt a simila wan years back we Sheki bin de. We Sheki, i nɔ bin rispɔnd bak. I jɔs se nɔmɔ, in we lɔk in lɔk, i go opin am bak. That was Sekou Toure in time. Yu si, i sɛn akchuali pipul dɛn, bɔt i jɔs sɛn dɛn as far as near the border. And when you look at Guinea, na dɛn de ɔkyupay di bɔda ɔf Salon, the bigger sɛkshɔn ɔf Salon, frɔm di nɔt tek kam na di ist ɛnd, afwe dɔŋ. Na smɔl say na de Liberia gɛt. So dɛn ɔkyupay nia, yu go pul John Kailao, yu de ɛnta Guinea. Yu go Kabalau, yu de ɛnta Guinea. Yu go Kambia, ɔl doz eria, Kamakwie. But the idea is lɛ dɛn tray gɛt togɛda ɛn di African Union, especially the Mano River Union, ɛn dɛn dɛn put dis kes so dat dɛn go ebul sɛtul am. Bɔt bikɔs di tɛm naw to December is a short period, this is the question now wi de tray fɔ si udat go lisin dɛn awa ya. I du am at a very late stage we i bi se i go dɔn si se i nɔ gɛt pawa fɔ win di ilɛkshɔn. If nɔt fɔ dat, i bin fɔ dɔn kwayɛt. If i nɔ bin gɛt da wan de, bɔt i bin de si se tɛnshɔn de fɔ lɛ i lus. Ɛn di human rights de wach, ɛn ɔda pipul dɛn de wach, so dat dɛn go ebul fɔ sɛtul dis. United Nations Development, those are all their time to come, because in the end of the day, di mɔni we dɛn de kam pour na dɛn ples dɛn de fɔ divɛlɔp, if instability, di mɔni ɔl go go awt. In other words, then donor helps. So these are the time again they too to have to stand, because that is their purpose. Na mi yon smɔl tek nɔmɔ, bikɔs yu de si se it actually needs a kind of, i de tray fɔ bring am in a tribal indirectly, dɛn i de tray fɔ bring am bak between boundaries from country to country. Ɛn wi no se Guinea, we yu tɔk ɔf di nɔmba, dɛn big as wi bin se. Dɛn sɛkɔndli, ivin di ECOMIG sɛf, dɛn bin gɛt a large contingent we dɛn sɛn dɛn ɛn Nigeria. Nigeria na di bigɛst. A tink na dɛn na di bigɛst, sɛkɔn bigɛst. So ɔl doz kayn ɔf tin dɛn, na fɔ dat wi se wi fɔ sidɔm nɔmɔ, wi luk dɛn, wi nɔ go fɔ go iritet, bɔt wi go jɔs tray fɔ sikyɔ ɛn dɛn tray fɔ mek am in a diplomatic way. in any way. Bɔt a only op se dis go bi resolved in a peaceful way. Bikɔs in de luz naw, wi de tray fɔ si na wan Ɔktoba, Novɛmba, i nɔ fa Disɛmba. So i de tray fɔ si se i nɔ far from it. I nɔ maynd fɔ jɔs pwɛl i go. But it is far from it. Lɛ wi lɛf da say de. But these are the options we wi go si so dat dɛn go ebul sɛtul dis in a diplomatic way. And thank you very much for giving me the platform. And thanks to everybody and Usman Tolly. And thank you for the good work we yu de du. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs wi ɔl. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usman. Yeah, you're most welcome, sir. Mek wi kɔl Tony. Mek wi yɛri wetin Tony gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Tony, yu gɛt di platfɔm, sa. Yes, Abraham, thanks for having me. It's rather unfortunate, you know, di prɛsidɛnt ɔf Guinea, we na Alpha Condé, de akyuz di sub-region, bikɔs a kɔl am di sub-region bikɔs ɛvri kɔntri we i de bɔda wit, with the exception of Senegal and Ivory Coast, na dɛn nɔmɔ, yu no, wans yu nɔ de in favour ɔ yu nɔ gi am di atɛnshɔn we yu nid, definitely i fil se yu de agens. Bikɔs wɛn dis ol tin stat, dɛn bin gɛt a referendum in March, wherein wi si a lot of pipul dɛn we lɔs dɛn layf, jɔs lɛk aw Usman Tolly ɛn Usman sɛf mɛnshɔn. A lot of people lost their life because it's just like Sierra Leone. Lɛ wi se, fɔ ɛgzampul, Ernest Bai Koroma, yu ɔndastand, yu no se at one time pipul dɛn de ala more time, more time, dɛn kayn tin dɛn de, pipul dɛn bin frown at it. We dɛn, na di sem similar tin apin na Guinea, yu ɔndastand? Ɛn yu de ɛkspɛkt se afta tu tam, and considering in ej, definitely i nid fɔ go rɛst. Yu nɔ nid fɔ bi in pawa lɛk Mugabe, te yu day ɔ pawa lɛf yu, yu gɛt fɔ disgres. Yu ɔndastand? Yes, he's a doctor. I mean, a learned book, but most of those things is how you can able to translate them into, I mean, fɔ mek it become more viable to your economy, na in mɔ impɔtant. Ɛn Guinea nɔ de du that much bad because in terms of the economy, the economy is growing at a steady pace because the GDP is very, very strong because when you look, they have a lot of pawa, of course, dɛn de ahead of we dɛn gɛt pawa, dɛn gɛt a lot of factories and everything, more business. Di biznɛs landscape na Guinea far above we yu de kɔmpia apple and apple. And they're really doing well, you understand? Especially, and when you look, the economy is being driven by the Fulas. Ɛn a nɔ go se di Mandingo dɛn nɔ de du, di ɔda traybs dɛn nɔ de du wɛl, ɔ di Soso, they are doing well. But when you take the majority of the people dɛn we gɛt mɔni, we if yu go Madina, yu go say in strategic area, you see you have more of the Fula pipul dɛn we na dɛn de du biznɛs. So, ɛn yu gɛt Alpha, di Cellou Dalein, we insɛf bin dɔn de arawnd for a very long time. Na bin fɔma prayim minista na Guinea during 2004 until 2006, during di tɛm we Lansana Conté de in pawa. So he has been around, just like how Alpha Condé insɛf dɔn bi arawnd, yu ɔndastand? Bɔt bikɔs ɔf dis tɔd tam we i want fɔ go, a lot of prɛsidɛnt dɛn na di sub-region, especially West Africa, nɔ favour dat because it's a bad precedent yu want fɔ sɛt ɔp ɔ yu want fɔ stat. Lɛ wi se so, fɔ ɛgzampul, Cellou Dalein win, yu ɔndastand? I go bi di sem tin we insɛf go se, oke, wi de go into referendum, ɛn dɛn insɛf kɔntinyu du fɔ fayv tam, yu no? So yu gɛt fɔ gɛt dat kayn ɔf standad wherein dɛn gɛt fɔ go bay. Yu no, bɔt di allegation ya, lɛ wi kam to di allegation we na in mɔ sensitive. Ɛn wetin mi se so, bikɔs i de afɛkt bilateral relationships. Bikɔs if yu gɛt Guinea we, for example, some of us are Guinean, Sierra Leonean. Mi grani we bɔn mi papa is from Guinea. Na in gɛt di Turay nem, mi granpa gɛt di Jones. So a kɔmbayn mi grani ɛn mi granpa in nem ɛn kɛri both bikɔs mi de Guinea frɔm di 80s. Yu ɔndastand? So sɔm ɔf wi na a situation wherein wi nɔ go si a, I mean, prɔblɛm bitwin di tu kɔntri dɛn. Wi jɔs, yu no, bikɔs i go afɛkt wisɛf, bikɔs there's no way a go Salone, a nɔ go rich Guinea. We a go go Guinea, a nɔ rich Sierra Leone. Yu ɔndastand? So a fil se wetin di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone should have done, yu ɔndastand, because it's an allegation, they should have, like, se, oke, nɔ ivin wi gɛt fɔ tek a lot of protocols fɔ rizɔlv di ol ishu. Wi prɛsidɛnt kin kɔl Alpha Condé because they've been friends, a go se, bikɔs i dɔn drayv kam Salone so many times. And I mean, during the past regime, Ernest Bai Koroma, i kam de wan tɛm, a bin de go Guinea da de sɛf we di Alpha Condé kam drayv tek kam insay Pam Lap, kam mit Ernest Koroma bikɔs dɛn bin de opin da Pam Lap eria, yu no. So The thing is, wi prɛsidɛnt ɔ wi diplomat dɛn we de wok na Guinea should have called immediately and make a call to the Guinea diplomatic corps, whatever, and say this is a baseless allegation, bikɔs wi nɔ want fɔ bi pat ɔf Guinean ilɛkshɔn. And whatever dɛn de du, we respect their opinion, we respect you guys' view or whatever, bɔt wi nɔ want fɔ bi pat bikɔs we know exactly what we've gone through during the war we wi gɛt na Sierra Leone. I mean, Guinea na bin one of the country we host the highest number of refugees from Sierra Leone. Ɛn wi nɔ go want similar situation, especially election in Africa, most times characterized by a lot of violence and everything. And if yu gɛt sɔmbɔdi de mek dɛn kayn claim ya we very, very serious, wi gɛt fɔ trit am very serious as well. Ɛn wi nɔ gɛt fɔ jɔs relent and let it slide, lɛk se, "O no, wi nɔ du am." Right there, dɛn fɔ dɔn mek a follow up ɛn kɔl se, "No, it's not true. Okay, probably there was a meeting, but the meeting was not pertaining you guys." Yɛs, wi gɛt fɔ mek shɔ se wi borders protected, especially when you guys are having your election. Probably they had a meeting or election business came up, they had to, like, if dɛn de gɛt flash meetings or, I mean, ONS de gɛt flash meeting na dɛn eria, dɛn du dis, dɛn gɛt fɔ pripia. You understand? It's like whatever. It's not like they want to be part of the Guinea election, but they can prepare themselves. They can give them instance if there was a meeting. They can be able to let them know that this was exactly what we discussed, you know. But because when you look at the effects of this kind of a situation wherein dɛn klos bɔda ɔn wi, bɔku tin we de kɔmɔt na we wi de it na Sierra Leone. Onions, for example, fɔs tɛm wi gɛt di Lebanese ɛn di Fula pipul dɛn ɔ di ɔda biznɛs pipul dɛn we de impɔt huge consignments of containers and everything na Sierra Leone. Naw, 50% or 40% of those things, those food items, tomato, this, that, onions and other food stuff, na Guinea i de pas. Dis sɔmbɔdi nɔ nid fɔ tɛl mi because I've seen it several times. I've been on the road several times with business people, even na dat Madina One Billy, pipul de go bay di sem de ɛn travul kam bak Sierra Leone di sem de. Yu ɔndastand? So therefore, bikɔs if dɛn kɔntinyu fɔ klos di bɔda lɛk so, di ifɛkt go de. Prays go hike, ivin ɔn satin besik tin dɛn we wi no se na frɔm dɛn wi de gɛt am. So di ay tɛm dɛn nɔ delay in resolving this issue. Lɛ dɛn go stret. Bikɔs lɛ wi nɔ se bikɔs yu akyuz Guinea-Bissau, yu akyuz ɔda kɔntri dɛn we de, yu ɔndastand? So wi jɔs lay lo ɛn ple am kul, lɛk se natin nɔ siriɔs. If i siriɔs lɛk dis, ɛn wi no se na wi i go afɛkt mɔ, bikɔs di rizin way mek a de luk am se na wi i go afɛkt mɔ, bikɔs na wi mɔ de go Guinea. You understand? This is why we were talking about trade regularization. Lɛ wi tray fɔ bil wi yon trade, whatever, in Sierra Leone, wherein dɛn krawd we de go Guinea, na foreign exchange dɛn de go wit. If wi du di sem tin na wi kɔntri, wi nɔ go rely on Guinea. Yu ɔndastand? Wisɛf go bi a destination wherein Guinea ɛn Liberians go de kam. Togolese dɛn go de kam. Ivin ɔda biznɛs pipul dɛn go de kam Salon fɔ kam bay makit ɛn kɛr go. Kɛr go na dɛn difrɛn kɔntri dɛn. Bikɔs Guinea bin fɔ naw, wi rely on dɛn in satin besik tin dɛn. Rili, rili, truly. Usman rightly said jɔs naw we i se plɛnti ɔf wi bɔda eria dɛn go fɔl into Guinea, especially we yu tek ivin Kono frɔm da Kaikondo eria. If yu tek da Kaikondo eria rayt tru, yu tek ivin Gbindi bay da Koinadugu distrikt. These are areas I've gone to, I've been to those areas. Yu ɔndastand? Ɔl de go insay Guinea. Yu ɔndastand? So wi rili, rili, we yu tɔk bɔt di rileshɔnship wit kɔntri we wi vɛri klos wit, we yu nɔ want dɛn kayn tin ya fɔ apin ɔ aw i drɔp sɛf ɔ dɛn kayn ɔf allegation, nɔ fɔ bi Guinea. Bikɔs wi vɛri klos in terms of everything. Wi rili, rili, rili klos. A tink se wi authorities, dɛn nɔ fɔ slip, dɛn nɔ fɔ jɔs ple am kul na redio ɔ tɛlivishɔn. They need to move fast. This is not having parliament we palimɛnt go gɛt fɔ mit and this and that. Nɔ, mek dɛn mek shɔ di prɛsidɛnt kin du dat, kin mek wan kɔl stret ɛn mek kɔl am se, "Hey, dis, I mean, na a baseless allegation or so, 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 so." That's my take. But it's serious, ɛn a nɔ fil se wi vays prɛsidɛnt go gɛt dat tɛm. Yɛs, bikɔs i paranoid mi se bikɔs vays prɛsidɛnt is Fula. Ɛn Guinea ilɛkshɔn, basically, I've been there. I've been there several times we di ilɛkshɔn de. I nɔto lɛk Salon. I rili, rili violent. I rili, rili, we a se ilɛkshɔn we blɔdi, Guinean ilɛkshɔn, i vɛri, vɛri blɔdi. That's because it's like a do or die. Dɛn gɛt tri mejɔ pati dɛn na Guinea, we yu gɛt Sidya Touré, we gɛt Union for Republican Force. Dɛn yu gɛt Cellou Dalein, we na da UDFG. Yu ɔndastand? I mean, that's my take, bɔt wi nɔ fɔ downplay di ol tin. Wi nid fɔ muv ahead ɛn tray fɔ rizɔlv di ishu fast. Thank you very much, Tony. You're welcome. This one, it's very serious. Fɔ se, a nɔ no if yu gɛt wetin mek wi se i siriɔs. If ɛni misunderstanding kam na Guinea, dɛn go wan mek wisɛf tes pan wetin de apin to dɛn. Bikɔs wetin du? Naw dɛn de se wisɛf miks de. So bikɔs wi nɔ miks de, if watɛva dɛn de du, lɛ dɛn du am to dɛnsɛf. Wi nɔ miks de, wi nɔ wan miks de, wi nɔ wan mek wi nem kam de sɛf. So na in mek wisɛf gɛt fɔ gi dɛn. Wi nɔ de se wisɛf de go fɛt dis ɛn dat o, bɔt gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone nid fɔ mek klia di Guinean ɔtɔriti. I wan du in third term, na in pipul dɛn. Na in pipul dɛn, na dɛn gɛt am de. Ɛn ivin, yu no way di coronavirus bin so, we i bin stat, di nɔmba dɛn bin so ay na Guinea? Bikɔs at that time, dɛn bin de protɛst. Ivin we dɛn se coronavirus de o, dɛn bin de kɔmɔt na do fɔ protɛst bikɔs sɔm pipul nɔ bin wan se, o, dis third term. In se i nɔ kɔl am third term. In gɛt a nyu kɔnstityushɔn. So na in fɔs tam da wan de ɔnda di nyu kɔnstityushɔn. So nɔto third term. Da wan we i bin dɔn du, i wep am kɔna say. So dis wan fɔ bi a nyu wan. Bɔt di wan dɛn we de kam se, nɔ, Papa, dis na third wan na in i wan go so. Ɛn obviously, di ECOMIG, di ECOWAS o, di Mano River naw, ɛvribɔdi, nɔbɔdi nɔ go want fɔ jɔyn am in da bid de. So i de tray fɔ fɛn pipul dɛn fɔ pɔynt an pan. Bɔt we i de pɔynt an, mek i pɔynt am ɔda say. Mek i pɔynt am ɔda say. Mek i nɔ pɔynt am to Salone. Bikɔs wi nɔ it, wi nɔ drink, wi nɔ smok frɔm di ilɛkshɔn. Bɔt yu no, sɔm pipul dɛn kin downplay Guinea. Yu no se yu kin drayv frɔm Banjul, yu ɛnd ɔp insay Salone, bɔt yu gɛt fɔ pas tru Guinea. Yu no dat? Yu no se yu kin drayv frɔm Ghana, yu kam di Gambia, dɛn yu kam bak, yu ɛnd ɔp insay Salone? Bɔt ɔl na tru Guinea yu gɛt fɔ pas. So nɔto fɔ se there are people we de yuz rod, we de pas tru dɛn wan we a de tɔk so. Bɔt na Guinea dɛn gɛt fɔ ɛnd ɔp fɔ kam pas insay. Ɛn nɔto fɔ se di rod i izi fɔ mek, mek wi se, yu no wetin, Alpha Condé, ol yu yon domɔt. Wi de kam mek ɔda rod na ya, mek dɛn kam pas ya. Bɔt egen, Guinea sɛf nid wi. Ivin do yu go fil se wi smɔl, Guinea na big wan, dis ɛn dat. No, but they need us too. But however, Guinea ɔlwez, as dɛn se, gbim, na in mek dɛn se Guinea bɔmbade, dɛn kam yinga na yinga. As dɛn se nɔmɔ, dɛn dɔn kam de wit military might ɛn pawa. Mɛmba di tɛm fɔ di wa. Dɛn go jɔs de shɛr, gbop, dɛn de se, we dɛn de ala, dɛn pipul dɛn se, yɛ, na Guinea so. Guinea bɔmbade, dɛn kin jɔs de west. Wi nɔ wan rich de. Wi dɔn kɔmɔt da say de. Wi dɔn kɔmɔt da say de. Ɛn wi nɔ want fɔ go de egen. So as wi dɔn bigin de smɛl am so, mek wi jɔs tɛl am se, duya, Papa, yu third term ya, yu pipul dɛn, whatever una pas. Because the people said no. Whatever dɛn pas de, it's on them. Mek i nɔ kam fil se bikɔs ɔf da Yenga eria, i gɛt wetin, dɛn i wan kam bigin misbiev pan wi. Wi nɔ want da wan de. Ɛn a tink se it's high time dat ECOWAS, di Mano River Union dɛn, dɛnsɛf fɔ stɛp ɔp. Sins i dɔn de pɔynt finga pan ɛvribɔdi. Bikɔs sɔmbɔdi we frɔstret, man, i kin du ɛnitin o. Ɛn? Sɔmbɔdi we frɔstret, i kin du ɛnitin. So mek wi nɔ fɔgɛt dat. Abibatu K. Kaba se in dɔn travul frɔm Ghana to Salone, bɔt na tru Ivory Coast ɛn Guinea. Yɛs, ivin frɔm Ivory Coast, yu de pas tru Guinea kam Salone. So fɔ kam Salone, if na pipul dɛn we de du tred ɛn wetin we de go difrɛn ples dɛn, Guinea. Yu gɛt fɔ, i min sɔntin to wi bak. Ɛn? Oke. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, mi na Patrick. Yɛs, Patrick, yu gɛt di platfɔm, sa. Wetin na yu kɔntribyushɔn? 3 minit. Wɛl, mi, wetin mi gɛt fɔ se, di gɔvmɛnt lɛf fɔ tek dis ishu siriɔs. Wi no se Guinea man dɛn, lɛk pipul dɛn we nɔ de tink stret, especially French pipul, di grɔj we dɛn gɛt agens English pipul, i de frɔm di fɔs. Guinea man dɛn nɔ de tink. Ivin di wa, wi si wi we go Guinea, wi we liv Guinea, wi si di we dɛn trit wi. We wi nɔ du natin to dɛn. Jɔs bikɔs dɛn se na wi go mek rɛnt prays go ɔp. Na wi mek tapalapa prays go ɔp. Sɔm ɔf dɛn soso bɔbɔ dɛn, na so dɛn de atak pipul dɛn na Madina we dɛn de go kɔlɛkt mɔni na Western Union ɔ MoneyGram, dat we pipul dɛn de sɛn mɔni fɔ. Tank Gɔd, sɔm ɔf wi, at lis wi de tɔk, di Mandingo ɛn di Soso ɛn di French, ɛn dɛn ɛskɔt pipul dɛn fɔ go. Bikɔs dɛn no, lɛk di we we dɛn de gɛt Sierra Leonean dɛn na so. Yu no se we Salone man we se i dɔn tɔn, i dɔn luk, i ripit ɛn i de kɔl. So na so dɛn de tek gɛt dɛn. So dis tin ya, a no dɛn soso bɔbɔ dɛn ya we dɛn wik, dɛn rɛdi fɔ du avɔk. Lɛ dis tin na di wan, na wi yon pipul dɛn we de de. Na dɛn a de pre fɔ. Wi gɛt sɔm Salone pipul dɛn we dɔn de de fɔ lɔng. Mek dɛn nɔ bigin go atak dɛn. Sɔm dɔn ɛstablish de, sɔm dɔn gɛt famili de. Ɛn soso man na pɔsin we de jɛlɔs. Dɛn de jɛlɔs tumɔs. Lɛ yu nɔ gɛt sɔntin pas dɛn, dɛn dɔn ɛnvi yu. Mek dɛn nɔ yuz dis tin ya bigin go atak wi brɔda dɛn na Bolomine, na Koloya, ɔl dɛn ples dɛn de. Wi gɛt wi fishaman dɛn we de na Bolomine yanda, na Anville eria, na dɛn soso bɔku de. Bɔt wi si dɛn se na di sem tin, pipul dɛn dɔn miks de, so wi no dɛn. Bɔt wetin mi de tray fɔ se, lɛ di gɔvmɛnt du bɛst, lɛ di prɛsidɛnt kam awt. Nɔto in fɔ saylɛns pan dis tin. Dis kayn ɔf tin ya, i nɔ nid fɔ saylɛns pan am. I nid fɔ mek stetmɛnt, i nid fɔ kɔl di prɛsidɛnt na Guinea ɛn tɛl am se lɛ i difɛnd in vays prɛsidɛnt. Bikɔs rayt naw, di prɛsidɛnt na Guinea dɔn ɔlrɛdi rialayz se dis man na Fulaman, i de sɔpɔt in brɔda. Dɛfinitli. So, na in fɔ kam na ɔn di eya ɔ na vidio, ɛniwe, lɛ i tɔk. Mek i nɔ saylɛns ova dis tin. Dis tin nɔto se wi dɔn gɛt di ɛgzampul, wi dɔn si aw wetin Chasteno tɛl wi. Sɔm man bin tek am jok. Ɛn na so i tɔn frɔm smok, i tɔn to faya. Ɛn dis wan bak go tɔn di sem tin. Wi de beg am. Biya, mek i nɔ saylɛns, lɛ i nɔ lɛf am to ivin in Minister of Foreign Affairs ɔ sɔntin. I nid fɔ spik. I nid fɔ kam awt ɛn tɔk se, Biya, wi nɔ de, di mitin we lɛ invɛstigɛt, lɛ i no usay mitin dɛn go. Lɛ i tɔk to dɛn. Wɛl, wi dɔn go tru so mɛni wa. Wi nɔ want dis tin egen. Lɛ dɛn bigin bust wi brɔda dɛn. Ɛn wi dipɛnd pan Guinea so mɛni we. Fɔ naw, it's just as Nigerians will say, you can't bite the hand that can feed you. If you bite the hand that can feed you, yu dɔn sɔfa. Dɛn nɔ de fid yu egen. Naw wi go si naw se prayz dɛn go de go ɔp. Di pɛpɛ, di groundnut, wɛrɛva de kɔmɔt Guinea naw, pipul dɛn dɔn sɔfa. Wi de beg dɛn. Biya, lɛ di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt, Prɛsidɛnt Bio, mek i nɔ saylɛns ova dis tin ya. Bikɔs wi no se na man we lɛk saylɛns. Wi nɔ de tɔk bɔt pɔlitiks, bɔt mek i nɔ jɔs saylɛns. Ɛn si naw di prɛsidɛnt akyuz wi, mek insɛf, wi yon prɛsidɛnt kɔmɔt ɛn difɛnd di vays prɛsidɛnt. That's all mi lɛf fɔ se for tonight. Thank you. Thank you very much, Patrick. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn eya. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi nem na Ibrahim. A de kɔl frɔm Freetown. Ibrahim, yu kin ebul tɔn dɔŋ di volyum smɔl? Di bakgrɔn, yu bakgrɔn luk lawd ɔ yu waka. Yɛ, a se. Go ahead. A de na mi. Dis na big prɔblɛm. Yu no, dis Guinea na gateway fɔ Salon pipul dɛm. Ivin a de mɛmba di tɛm we a travul go Mauritania, a gɛt fɔ pas tru Guinea. Yu si? So if dis kɔntinyu, i gɛt fɔ afɛkt nɔto jɔs travelers ɔ biznɛsman dɛn we de go Guinea ɛn bay. I de ɔlso afɛkt pipul dɛn we de travul outside of Guinea. Nɔ, pipul dɛn we de travul, nɔto jɔs fɔ rich Guinea, bɔt pipul dɛn we de travul across Africa. I de afɛkt ɔlman. So dis na big prɔblɛm we i bi se a bin ɛkspɛkt fɔ mek di Minister of Information gi wi fayn tɔk concerning dis, bɔt i bin de jomp jomp, bikɔs a bin de lisin dis, ivin dis mɔnin a bin de lisin am wit Radio Democracy, bɔt i nɔ bin de tray fɔ ansa di kwɛstyɔn vɛri wɛl. I de jomp jomp to di kes as if nɔto siriɔs tin. Ivin if na allegation, yu nid fɔ tɔk wit kɔnfidɛns ɛn tray fɔ assure di pipul dɛn se, yɛs, una go restore pis. Bɔt, yu no, if yu tek am nɔmɔ lɛk se na allegation, i nɔ de sɔlv. Sɔmtɛm i kin min allegation, bɔt sɔmtɛm i kin min ɔlso na sɔntin we i de ɔndagrɔn. So, bɔt a nɔ no aw di gɔvmɛnt de si di sitizins, bikɔs mi, a dɔn si most of the times dɛn nɔ kia bɔt pipul dɛn awtsayd. Dɛn kia onli pipul dɛn we de Salon, ɛn ivin di pipul dɛn we de Salon, dɛn de kɔmplen. Pipul dɛn we de awtsayd, dɛn de kɔmplen. Wi dɔn si dis several times. Ivin di tɛm we a bin de Mauritania, na di sem prɔblɛm. Ɔlwez sitizin dɛn de kɔmplen, nɔbɔdi nɔ de kam to dɛn aid. Na di sem tin naw, wi sista dɛn na Guinea, dɛn de kɔmplen di sem tin. Dɛn de se na allegation. Bɔt di man dɛn de fil am. Wi de yɛri dis, wi yon sista naw, dɛn de insay prɛshɔ. Bɔt wi gɔvmɛnt se na allegation. So yu si, dis na big prɔblɛm. So if a jɔs de kɔl fɔ mek a put ɔp mi yon, na dis a gɛt fɔ put ɔp. Thank you very much, caller. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yes, good evening and good afternoon. Dis na Nancy de kɔl frɔm US. Yu gɛt 3 minit, Nancy. Yɛ, wetin mi want fɔ se concerning dis tin ya, so dis allegation, dis man. Wi gɛt more than enough trɔbul rayt naw na wi an na Salon. Nɔto ɛvribɔdi we dɔn it, na wi dɛn de kam we pan pan. Liberia kɔmɔt, dɛn fɔma prɛsidɛnt kɔmɔt o, na pan wi dɛn kam we pan pan. Amɛrika, dɛn dɔn lɔk domɔt pan wi. Naw, in bak de tray fɔ pɔynt finga. If i gɛt ɛni prɔblɛm, mek i sɔlv am wit in pipul dɛn o. Duya, wi nɔ want ɛni mɔ prɔblɛm. Na Guinea, the first of all, i fɔ dɔn no wetin na di basis of this allegation. Usay di man kip di mitin? Na insay Guinea i kip am ɔ na insay Salon? If, let's say hypothetically, na i gɛt mitin. So if i apin se i kip am na Salon, na Salon i gɛt di mitin. Wetin dat gɛt fɔ du wit in yon ilɛkshɔn we i gɛt na in yon kɔntri? If na dat na di kes sɛf. So if we in de rɛdi fɔ kip mitin or whatever, if i gɛt fɔ gɛt ɛni mitin na in kɔntri, Sierra Leone de aks am way mek i kip mitin yanda ɔ way mek i kip mitin yanda. I kin laykli bi se sɔntɛm na dɛn yon wetin sɛf Salon ishu dɛn sidɔm de tɔk abawt. Bɔt if yu dɔn pɔynt am se, oke, di vays prɛsidɛnt, maybe one way or another, i kɔnɛktɛd to Guinea, sins in na Fula, i go gɛt mitin na Sierra Leone for that matter, ɛn dɛn i pɔynt finga pan am se, way yu fɔ gɛt mitin na yu kɔntri? I gɛt sɔntin fɔ du wit mi, wit mi yon ilɛkshɔn, yu pɔynt finga. Wetin dɛn tɔk abawt na di mitin we mek am i akt da we de? Na dat dɛn fɔ tɛl di Sierra Leone pipul dɛn fɔs, oke, wetin dɛn tɔk abawt na di mitin we yu se i wan intafia pan yu biznɛs? Wetin dɛn tɔk abawt? Lɛ i gi wi ɛvidɛns ɔf wetin dɛn bin du pan di mitin. So if i de go pɔynt finga pan wi yon vays prɛsidɛnt, mek i ɔndastand se wi nɔ want fɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit in ilɛkshɔn, ɛn a de apil to di vays prɛsidɛnt ɛn Sierra Leone gɔvmɛnt, lɛ dɛn kam awt plen ɛn tɛl am se, duya pape, wi nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit yu ilɛkshɔn. Yu pipul dɛn, yu wan bit dɛn fishbɔl ɛn fray dɛn, it dɛn, that's okay. It's up to una ɔl naw. Bɔt wi nɔ want fɔ gɛt ɛnitin wit dat. Du wetin yu gɛt fɔ du wit yu yon pipul dɛn. If dɛn want fɔ pik yu, that's fine. If dɛn nɔ want fɔ pik yu, una tray de. Wi nɔ want ɛni mɔ trɔbul. Wi gɛt more than enough at wi an. Bɔt if yu de luk fɔ, bikɔs na wi na di weakest link, therefore na wi ɔlwez dɛn de link pan, Bikɔs na wi, ɛn a nɔ blem am bak egen, bikɔs if wi fɔ bin gɛt inɔf, mɔ dan inɔf, wi ebul fɔ fid wi pipul dɛn. There is no need we wi fɔ de go ɔl di tɛm. Na wi de go tinap, de krɔs ova fɔ go fɛn sɔmtin fɔ lɛ dɛn gi wi. Na wi ɔlwez dipɛndant to ɔda pipul dɛn fɔ lɛ dɛn gi wi. Ɔl dis wi nɔ fɔ de go tru am. So dɛn si wi wik, na wi na di wikɛst wetin sɛf. So na in mek ɔlwez na wi dɛn de tɔn to, dan de de slap yanda, dan de de slap yanda. Ɛn naw insɛf dɔn kam wit in yon, de kam pɔynt am pan wi. So duya wi de beg Guineans dɛn, una we ɔndastand in langwej, una intaprit to am se jɔs bikɔs if ɛni mitin apin sɛf na Salon, jɔs bikɔs i apin de, i nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit in yon gɔvmɛnt. Dɛn nɔ ebul fɔ tek kia ɔf Salon sɛf, na Guinea dɛn go ebul fɔ go tek kia ɔf? Come on now. Wi de beg dis man, duya lɛ i sidɔm, lɛ i nɔ gi wi trɔbul. Wi de beg. Thank you so much. Thank you very much, Nancy. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Gudnayt, Eddie Bayo. A de kɔl frɔm Sydney, Australia. Yɛs, Eddie, yu gɛt 3 minit, sa. Yɛ, wɛl, jɔs as yu de se, dis man dɔn akyuz Guinea-Bissau ɛn ɔda kɔntri dɛn. Dɛn dɔn kam akyuz wi bak fɔ se wi wan go atak dɛn. So, yu no, na jɔs a taktiks fɔ lɛ i go ebul fɔ mɔsul di ɔpozishɔn pati, di we a de luk at tins. So naw, bikɔs dis neborin kɔntri dɛn nɔ de gi am sɔpɔt fɔ wetin i want fɔ du, oke, a go kast a blem agens una. Dɛn a go gɛt di we we a go ebul fɔ blɔk di bɔda. Bikɔs yu no se we ilɛkshɔn de na Guinea, a tink se dɛn kin kam wit bɔks na Salon bikɔs dɛn gɛt ɛmbasi de. Dɛn de vot de. So, ɔf kɔs, di ɔpozishɔn pati, ɛni pati go kɔmɔt frɔm Guinea, i kam ol mitin na di bɔda eria, i no fɔ se dɛn gɛt pipul dɛn de we dɛn gɛt fɔ krɔs na Pamla fɔ go vot ɛn du ɔda tin. Ɛn a nɔ want rili lɛ wi di Sierra Leoneans dɛn, bikɔs a de si pipul de tɔk se di infɔmeshɔn minista bin de ɛn i nɔ ebul tɔk. Yu no, sɔch aligeshɔn, nɔto ɔltin yu de kam na midia, yu kam ɛksplen ɔl wetin wan de go. Infɔmeshɔn minista tɔk se dɛn dɔn fɔwad dis kɔmplen ya to di ECOWAS ɛn di Mano River Union. Mano River Union de pan invɛstiget am. Whatever be the outcome, dɛn dɛn go kam naw to di neshɔn. Dɛn kam tɛl wi se na so, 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 so tin wi dɔn du. Dɛnsɛf we na gɔvmɛnt, dɛn nɔ go jɔs sidɔm nɔmɔ. Guinea kam akyuz wi lɛk dat, ɛn wi dɔn yɛri se dɛn dɔn sɛn trup to riɛnfɔs di bɔda. Dɛn sidɔm, dɛn de jɔs wayp am dɔŋ. Yu no, dɛn nɔ go jɔs kam se ɛvritin na di midia fɔ se na dis. Bɔt a fil se di kɔnsan dɔn go to dɛn ɛn dɛn de wok ɔn dat. Thank you very much, caller. Thank you. Yes, sir. Yes, caller, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Ɛlo, Triple A. Dis na mi. A de kɔl frɔm Fargo. Dis na Momo. Yɛs, Momo, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, say hi to everybody here. Dis Guinean prɔblɛm, a biliv se dis man, Sir Martin se ɛvribɔdi na sɔspɛkt. To am rayt, ɛvribɔdi na sɔspɛkt. Bikɔs yu no se i nɔ gɛt di sɔpɔt we i nid fɔ lɛ i ste na pawa. I dɔn si Juldeh Jalloh as na influential man, na in vays prɛsidɛnt na Salon ɛn na Fula. So i kin dɔn, ɔ in pipul dɛn we de gi am dɛn infɔmeshɔn, so i kin dɔn tɛl am se da man na Fula, i pɔsibul se dis man go gɛt a vɔys ova di Fulas dɛn. I go gɛt maynd fɔ influɛns dɛn, ɛn dɛn go ebul lisin to am. These are some tins we yu go dɔn sɔm i tink ɔf, ɔ mebi di pipul we de gi am dɛn infɔmeshɔn also ɔl spɛkyulet ɛn ol am se yɛs, i pɔsibul ɔ na tru. Wi nɔ no if there is any amount of truth into this. Wi de pre lɛ i nɔ bi. Tu, i de yuz di pawa se, wɛl, naw, if a dɔn sɔspɛkt dis, so wetin a go du? Ɛls kɔntri dɛn vulnerable, dɛn nɔ go fid dɛnsɛf. Na wi dɛn de kam to mɔ fɔ fud, fɔ ɛvritin. Naw a tray fɔ pɔnish am fɔ a little bit ɛn si. So dis na di tin wi ɔlwez de tɔk abawt na dis forum, ɔ ɛni say abawt Sierra Leone, di wiknɛs we wi gɔvmɛnt sɛf dɔn pas, di wan we de kam, we dɛn nɔ de tray fɔ mek da kɔntri tray fɔ bi a little bit of independent on basic tins we wi ebul gɛt na wi yon kɔntri ɛn tek kia ɔf wisɛf. So we dɛn kɔntri dɔn no se wi vulnerable, dɛn gɛt say we dɛn de squiz wi, we wi de sɔfa. So i gɛt fɔ yuz da pawa de, bikɔs insɛf de tray fɔ fɛt wetin i want fɔ. So na in mek dɛn de du ɔl dis lɔk bɔda, na in mek we dɛn de intavyu whosoever minister was that we i ple, di we i de tɔk, yu de si se i de no se wit in kɔmɔn sɛns se there's a problem. Di we i de rispɔnd to di kwɛstyɔn, yu no se there's a problem. Bikɔs if dɛn pipul lɔk da bɔda de fɔ very, very long time, i go bi a crisis fɔ wi. So dis ɔl na se nɔmɔ, dis na wake up call se Sierra Leone, di gɔvmɛnt, dɛn nid fɔ du a lot. So fɔ lɛ dɛn stat fɔ lɛ wi bigin bi indipɛndɛnt, yu no, bikɔs na di advantej we dɛn pipul ɔl de tek. So na mi yon dis nɔmɔ. Thank you. Thank you very much, Momo. Yeah. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Triple A. Yes, sir. Yeah, thank you for giving me the platform. Basically, fɔ dis dibet we de pan, mi, a lisin to intavyu yɛstade we dɛn bin intavyu Guinea prɛsidɛnt live on Canal 24. Dis tɔpik we de pan, di man dinay am, ɛn a gɛt pruf, i de na mi an. I se di tɛm we i bin de ɔpozishɔn lida, di gay dɛn we dɛn bin de kil, na frɔm Kenema ɛn Liberia dɛn kɔmɔt, bɔt i nɔ se Salon vays prɛsidɛnt ɔ Guinea-Bissau ɔ Senegal wan briŋ ribɛliɔn na in kɔntri. Bɔt ɔpozishɔn de we dɔn briŋ wɛpɔn, dɛn se na udat? I se i nɔ de kɔl nem. Na wetin mi wach yɛstade na France 24, ɛn a nɔ did, a mek shɔ se a dawnlod am bak fɔ ɛni agyumɛnt. I rijɛkt wetin wi de dibet so. I se i nɔ se so. Na in dɛn go fɔwad, dɛn aks am, in kes di ɔpozishɔn win, yu de an ova pawa? Na in i se in na Pan-African, i rɛdi fɔ gi ɔp. Na so i se yɛstade. Bɔt fɔ se Sierra Leone wan briŋ mɛsinari na di kɔntri, i rijɛkt dat yɛstade. Arawnd 5 o'klɔk, na in dis intavyu tek ples na. So yu se yu gɛt di vidio? A gɛt, a kin fɔwad am to yu. Ple am bak. Plis. I de na mi an rayt naw. Oke, plis fɔwad am to dis nɔmba we yu kɔl so. A go du dat naw, Triple A. All right, thank you very much, sir. God bless you all. Yes, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? A nem Koroma, a de kɔl frɔm di United States. Yu gɛt 3 minit, Koroma. Yeah, yu no, dis na vɛri gud wɔnin to wi, di sitizin ɛn di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. Bɔt, yu no, wan tin we a kin tɔk, Salon po, Guinea po, bɔt biliv in mi, wɛn yu kɔmpia di tu po dɛn, dɛn luk bɛtɛ pas wi. Fɔ shɔ, Salon nɔ go ivin stand Guinea pan wa. May the Lord forbid that. Mek Gɔd mek lɔ nɔ go da say. It's like dɛn go buli wi kwik. Bɔt dis na vɛri big wɔnin egen to di gɔvmɛnt. Yu no, dis wata ki, to be honest with you, lɛ sɔm flɛksibiliti de na da ples. Jɔs lɛk aw fyu kɔla dɛn de se, yu no, wi tu abop pan Guinea. Wi abop pan dɛn tumɔs. Ɔdawayz, lɛk we da tɛnshɔn dɔn rayz na da ples, yu no, in the days of Siaka Stevens, yu no, Liberia bin de du di sem tin. Bɔt na dɛn bin de lɔk dɛn bɔda. Bɔt bin na, yu no, dɛn bin mɔ luk abop pan Salon. Dɛn wi kin wetin, at the end of the day, na dɛn fɔs de opin. Wetin mi de tray, ɛn di ɔda tin we mi go tray fɔ se egen, Triple A, a nɔ ɛva si kɔntri we fri rich luk Salon. Salon, we yu tɔk bɔt imigreshɔn, na onli paspɔt biznɛs yu de mɛmba. Na tru, wi ɔl na ECOWAS kɔntri. Bɔt fɔ mek pɔsin jɔs go krɔs kam, a min, i bad, i bad te, mek i bi se, a min, mek dɛn go de intaroget, a min, wetin dis pɔsin kam pan, wetin na yu mishɔn. Bɔt Salon so fri dat, a min, as lɔng as, a min, Ɛn ɔlso, a nɔ kɔt yu fɔ fala ɔp. Wi nɔ de fala ɔp. As yu dɔn kam insay, i dɔn dɔn. That is it. That is it. That is it. So, lɛk, a se, we dɛn tɔk bɔt imigreshɔn, na jɔs paspɔt. Paspɔt. Na wi de mɛmba. There was a time, yu no, mi ɛn mi kɔzin go Liberia, yu no. Honestly, yu no, wi disayd fɔ tek da disishɔn vɛri let. So, a min, being that wi mɛmba di kɔst ɔf, kɔl am, kɔl am, da visa. So wi disayd se wi nɔ go tek laissez-passer. So, a min, in nɔmba na wi tri go. Di suna wi go kam dɔŋ na di ples, yu no, wi ɔl pul yunifɔm, laissez-passer, sem det, sem dis. E, di Liberians dɛn se, hell no, dis nɔ pɔsibul. Una ɔl kam, una ɔl na yɔŋ man, sem de, sem dis, sem dat. Dɛn man dɛn de baranta. Bikɔs insɛf bin gɛt fɔ lɛ go careless tɔk gi dɛn se, yu no wat, una dipɔt yu, lɛ wi go bak. Tink actually. I se una dipɔt yu, lɛ wi go bak. So wi bin gɛt fɔ mek siriɔs alala na da ples, na da ɛapɔt de bifo dɛn faynali rilis wi se, yɛ, una go, una go. We wi kɔmɔt na do naw, yu no, dɛn ɛnd ɔp fɔ kam difɛnd wi, bla, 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 bla. Bɔt dɛn de se wi nɔ ɛva tɛl dɛn se, yu no, a min, na Amɛrika wi kɔmɔt, bikɔs na frɔm Salon wi tek da flayt ɛn go ova de. But to be honest with you, yu no, Salon jɔs tu porous. Ivin most ɔf wi brɔda ɛn sista dɛn we krɔs durin di wa we kam na Guinea, i nɔ bin fayn. I nɔ bin fayn, na di mɛsej we dɛn bin de sɛn to wi we lɛf na Salon. So dis rili, it's like wi kɔntri, di gɔvmɛnt nid fɔ du sɔntin. Dis Abopo pan Guinea, a min, dɛn gɛt pɔt, gɛt pɔt. A min, it's not like ship dɛn nɔ ebul land na Wataki. Na natural harbour wi gɛt. There's some flexibility de. Sɔmtɛm if i de, i kin ivin tɔn the other way round. And to be honest with you, jɔs dat dis ivnin, a gɛt a frɛnd we bin de tray fɔ aks mi, yu no, fɔ ship moto kam na Salon, ɔmɔs i kɔst, ɔmɔs i dis, ɔmɔs i dat. A se wi de na Liberia, moto kam mɔ luk ɛkspɛnsiv. Di man de ivin plan fɔ sɛn di moto kam na Salon ɛn leta krɔs go ova de. We i bi se, yu no, if mɔ vɛntin dɛn de bi, yu no, na mɔ prɔfit. Rather than we dɛn mek am so stif, dɛn na fyu, layk, impɔteshɔn de tek ples we di rɛst, yu no, pipul de krɔs de go ova de. Na jɔs wat mi gɛt fɔ se. Thank you very much. Thank you very much, Koroma. Oke, bay. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, dis na Mike. A de kɔl frɔm Philadelphia. Yu gɛt 3 minit, Mike. Yeah, a jɔs wan se wi nid fɔ tek dis tin very, very serious, yu no, bikɔs we a president from another country de akyuz wi vice president, it's like a serious matter, dis, yu no. I nɔ akyuz di prɛsidɛnt, i nɔ akyuz nobɔdi ɛls, bɔt i akyuz di vice president. Wi nid fɔ fɛn ɔt if di vice president rili have a meeting. If rili, rili di vice president gɛt a mitin na Gambia, lɛk aw dis gay se. Na dat wi nid fɔ klarifay fɔs, yu no. If i rili gɛt di mitin, dɛn wetin di mitin abawt, yu no? Na dat wi nid fɔ klarifay dat, bikɔs na big, big tɛnshɔn dis, ɛn bɔku pipul dɛn go sɔfa na Salon bikɔs ɔf dis, yu no. Lɛ wi fɛn ɔt if di vice president rili gɛt dis mitin ya, ɛn wetin dis mitin de abawt, yu no, bikɔs wi gɛt inɔf prɔblɛm na Salon. Ɛn dɛn pipul ya nid fɔ kɔnsɛntret ɔn Salon fɔs, yu no. Ɛn if dɛn de tampa wit Guinea, na prɔblɛm dat de, yu no. So a op se, yu no, wi lisin. A op se wi lisin. A op se wi lisin ɛn tray fɔ fɛn ɔt rili, yu no, bikɔs di infɔmeshɔn minista, i nɔ de gi no infɔmeshɔn. Na jɔs i jɔs de tɔn arawnd di pipul dɛn. Lɛ wi fɛn ɔt. Mi biliv se sɔntin de ɔnda dis. We si di infɔmeshɔn minista nɔ de tɔk, i nɔ de se natin. Sɔntin de ɔnda dis. Yu no, sɔntin rili de ɔnda dis we wi nɔ no. Lɛ wi fɛn ɔt fɔs. Lɛ wi fɛn ɔt di trut. Yu no, na mi yon kɔntribyushɔn, a nɔ mɔ. Thank you very much, Mike. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, dis na Ayo de kɔl frɔm US. 3 minit, Ayo. Yeah, wetin mi si ya is I just don't want wi fɔ de spɛkyulet rayt naw bikɔs wi nɔ no wetin na di ishu ya. Ɔlman de kam ɔp wit their own speculation. Let's just wait and see. Lɛ dɛn du sɔm wok ɛn fɛn ɔt exactly what is going on, you know. But as far as Salon is concerned, you know, Salon na open borders, man. Ɛvribɔdi de kam ɛn du wetin dɛn fil lɛk doing, yu no, ɛn wi we gɛt di kɔntri sɛf nɔ gɛt pawa, yu no. Na ɔda pipul dɛn de kam ɛn diktet wetin de apin na di kɔntri. So yu go ɛkspɛkt dɛn tin de fɔ de apin. Yu no, a nɔ no, frɔm we wi gɛt indipɛndɛns, frɔm we dɛn sidɔm, dɛn bil ɔp di kɔntri, bil ɔp di militri, bil ɔp ɔda tin dɛn, ɛvritin, fiks di bɔda dɛn, du wetin dɛn sɔpoz du na kɔntri de, dɛn nɔ du am. Na di tin dɛn naw wi de si so, bikɔs ɔlman de abyuz wi. Yu no, wi smɔl, bɔt wi gɛt di risɔs we wi fɔ ebul fɔ mek we wi tinap pan wi yon tu fit, we pipul dɛn sɛf go de fred wi se yɛs, bɔt dɛn gɛt di ekwip. Bɔt wi jɔs sidɔm nɔmɔ, wi de pan ladida. Dɛn we di tin dɔn gɛt out of control naw, wi stil de kɔmplen. Na wisɛf sɛf wi gɛt fɔ blem fɔ dat, bra. That's my contribution. Thank you very much, Ayo. Thank you, sir. Yeah. Yɛs, sa. Yu de layv ɔn ɛa, sa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? O, mi na Omar. A de kɔl frɔm Los Angeles. Yu luk de awt, ɛ? Yɛ, a nɔ no wetin de go ɔn. Oke, nɔ du am kwik. Yu gɛt 3 minit. A tink se a de wach yu layv, na in mek so. Lɛ a go ɔf fɔs. Oke. All right, you can call me back, sir. All right. All right, you hearing me now? Yes, yes, you can carry on. Okay. You know, I nɔ kam on, I kam on late today. I nɔ gɛt a clear picture of wetin de go on. Bɔt mi wan tɛl yu sɔntin. Da prɛsidɛnt, lɛ nɔbɔdi, bikɔs dis na di prɔblɛm dis wit wi na Sierra Leone. Wɛn Sierra Leone go ɛva, ɛva, a nɔ kia wich pati we yu de, bɔt wɛn Sierra Leone go ɛva gɛt misunderstanding ɔ sɔntin wit mɔnki sɛf, wi Sierra Leoneans dɛn sɔpɔt Sierra Leone. Mek wi lɛf dis nɔnsɛns, ɛvri little tin. Na so da say de we dɛn kam, bɔt dɛn tɛst dɛn wit Kuwait. Pipul dɛn bigin jomp until wi finally naw wi rializ se Salone bin du di bɛst tin of testing. But as soon as i go, sem tin bak, i de apin rayt naw. Pipul dɛn de akyuz Sierra Leone, de tɔk se, way? A kɔmɔt na Amɛrika, a kɔmɔt na Yurop. Di tɛstin de fɔ bɛtɛ pas di wan na Sierra Leone. Bɔt wetin apin? Naw wi de si Sierra Leone de gɛt tɛst dɛn we pipul dɛn de kɔmɔt ovasi. Lɛ wi tray fɔ sɔpɔt wi kɔntri fɔ wans ɛn kɔmɔt biɛn pɔlitiks. Dis man na Guinea, di rizin way i de akyuz Juldeh Jalloh, na a rizin. Yu no way? Rayt naw na di ilɛkshɔn, na di Fula dɛn de gi am, na dɛn na di tɔp ɔpozishɔn rayt naw na Guinea. Fula dɛn, na dɛn na di tɔp ɔpozishɔn rayt naw na Guinea. Dɛn de gi am a ad tɛm. Ɛn i no se Sierra Leone vays prɛsidɛnt na Fula man. Ɛn i no aw Fula dɛn strɔng na Guinea rayt naw. Na dɛn de gi am ad tɛm. Na dɛn na di tɔfɛst ɔpozishɔn rayt naw. Nɔto Soso ɔ Mandingo, na Fula dɛn. So, fɔ mek i no se wi gɛt a vays prɛsidɛnt we na Fula man, so na di krap dat i wan kam put ɔn Sierra Leone. Mek i go tek kia of in biznɛs. I akyuz Senegal, i akyuz Guinea-Bissau. Way i nɔ akyuz Ivory Coast? Bikɔs in ɛn di gay na Ivory Coast na dɛn ɔl pan da sem miks-ɔp, dɛn de go fɔ tɔd tam. Na in mek i nɔ akyuz Ivory Coast. Lɛ i jɔs lɛf Sierra Leone. Ɛn to di wan dɛn we de kray Salone dɔn, Guinea nid wi, wi nid Guinea. Oke? We need each other. So nɔto fɔ se if Guinea klos dɛn bɔda, wi go day. Mebi dat go bring a sanity to wi yon pɔlitishan dɛn. Bɔt lɛ dɛn nɔ de tɔk lɛk se Guinea na Amɛrika. Guinea nid wi, wi nid Guinea. So if dɛn wan, lɛ dɛn klos dɛn bɔda. Dɛn nid wi, wi nid dɛn. Wi de du biznɛs wit dɛn, dɛn de du biznɛs wit wi. Oke? So lɛ pipul dɛn jɔs kam dɔŋ ɛn lɛ wetin de ɔn di grɔn, lɛ i tek ova. Lɛ wi jɔs put pɔlitiks ɛn sɔpɔt wi kɔntri fɔ wan tin. Wi de si Amɛrika, no mata wetin apin bitwin Democrat ɛn Republican, bɔt we i kam fɔ Amɛrika, fɔs tin, as soon as yu opin yu mɔt to tɔk abawt Amɛrika, dɛn se, "Why are you here? Why don't you go to your country?" Wi fɔ lan fɔ stan biɛn wi kɔntri ɛn kɔmɔt biɛn nɔnsɛns. Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you very much. Ɔrayt. Yu se mek wi kam dɔŋ. A tink yusɛf, yu nid di coming down. Ɛn? Rayt, yu rayt. Yu rayt. Dat kayn ivin kayn push mi ova di bɔd. Yu rayt. Thank you very much, sir. Yeah. Thank you. Yeah. Yeah. Uman so nid fɔ kam dɔŋ, bɔt insɛf luk de ɔp. Ɛn? It's mixed wit di kɔla dɛn, wit di kɔmɛnt dɛn na Facebook. I miks. A wan se na 50-50 a de si. Pipul dɛn we de se fɔ ignɔ, ɛn pipul dɛn we de se mek wi nɔ ignɔ. This one is very serious. It's difficult to have people that are in between who say, "Well, man," bɔt wetin a de si is like yu either full in ɔ yu de full awt. Bɔt wetin a si na ya tide, a nɔ tink se di kɔla dɛn, ɛnibɔdi nɔ bak Salone. Maybe I might be wrong, bɔt a tink se wi ɔl, na bikɔs ɔf di lɔv we wi gɛt fɔ Salone, na in mek wi go either se mek di gɔvmɛnt stɛp ɔp ɔ mek di gɔvmɛnt jɔs ignɔ, bikɔs dis na wan ɛlɛba man we wan go fɔ tɔd tam, we luk lɛkɛ fɔ se i wan drɔ pipul dɛn dɔŋ. Ɛn misɛf sɛf bin tɔk se, a se, di ECOWAS, di Mano River Union countries dɛn, ɛvribɔdi fɔ kam ɛn kam tɛl dis man se, "Hey, you are on your own. Dis yu tɔd tam." Bɔt di fon layn dɔn klos. A jɔs swalo yu. Oke, mek wi jɔs skwiz dis pɔt in ya. Bɔt di fon layn dɔn klos. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, mi nem Dalada. A de kɔl frɔm New Jersey. Di las kɔla we kɔl, we de tɔk bɔt se fɔ mek wi stand fɔ wi kɔntri, oke? Ɛn kɔmpia Amɛrika. Aw kɔm we dɛn kil so many pikin dɛn na Makeni with all of the massacre we dis guy de du ɛn na Salon, Fatima Bio nɔ kam ɛn denounce am. Instead, i kam ɛn denounce wetin dɛn du George, yu no, di guy, yu no, we dɛn bin kil. Bɔt i nɔ se ɛnitin bɔt you cannot do this, this is wrong. Dɛn nɔ nɛva kam ɛn denounce am. So mi nɔ no wetin i de tray fɔ se. Ɛn wi de stand biɛn wi kɔntri, but we cannot stand behind a thug and a killer. Nɔ, a nɔ want lɛ waka da pat de. Nɔ, nɔ, oke, yu si, dis na awa prɔblɛm. Yu si, ɛn na ya wi de kɔl Trump all type of name. Sɔmbɔdi go kɔl ɛn se exactly udat i bi. Bɔt yeah, bɔt wi, we yu kɔl sɔmbɔdi wetin i sɔpoz fɔ bi kɔld, dɛn se, "Oh no, he's a killer." A killer. Listen, if mi, God forbid, if mi na kila, if mi na tif, call me a thief man, call me a killer. Nothing nɔ rɔng. Dɛn nɔ nɛva kam denounce se dɛn go kil. Sɔri, a gɛt fɔ mek da kɔla de go. Sɔmtɛm, yu no, lɛk se mek wi fala wi instinct, nɔto so? Bikɔs a bin se di fon layn dɔn klos. Ɛn a jɔs se, o, mek wi jɔs gɛt dis kɔla, lɛ wi skwiz am in kwik. A nɔ tink se that's the topic for today. That's not the topic for today. Ɛn a wish a bin dɔn ste wit mi gɔt fɔ se the phone line is closed and that's it. Bɔt Triple A, we're not against Triple A. But back to the topic anyway. A jɔs biev lɛk se dat tin nɔ apin, yeah? As a bin de tɔk jɔs naw, di kɔla dɛn we kɔl tide ɔ di pipul dɛn we kɔmɛnt na Facebook, a si se wi nɔ gɛt pipul in between. It's either fɔ di gɔvmɛnt fɔ ignore ɔ di gɔvmɛnt tek ful in this particular issue. So wetin wi de tray fɔ se? Di gɔvmɛnt dɔn yɛri wi kray. Di gɔvmɛnt sɛf dɔn kam tide tru di Minister of Information, ɛn insɛf dɔn tɔk. Di video we di pɔsin tɔk na ya jɔs naw, i dɔn sɛn mi am, bɔt unfortunately na French. So mi, mi French nɔ dat gud. Ivin if i de de sɛf egen. A tink se sɔntin kin ignite mi French, bɔt nɔ, a dɔn wach di video smɔl, a nɔ ebul gɛt ɛnitin de. A wan go bak fɔ go wach ɛn si if dɛn gɛt an English version, sins na France 24. Maybe di English version go de, we wi kin ebul fɔ si exactly frɔm di wan dɛn we gɛt di steshɔn. Ivin do wi brɔda dɔn du wɛl fɔ wi, i dɔn analayz wetin dɛn se na di video, bɔt wisɛf want fɔ du wi, yu no, mek wi si. What am I saying here? Mek wi nɔ gɛt distracted, because the caller, it was not our topic for today. Nɔto bin wi tɔpik fɔ tide. So a nɔ tink se wi ebul fɔ drag lɔng wit da wan de. That's not what we are talking today. So that's why I end the call, you know? Salon, wi nɔ want ɛnitin we de apin na Guinea fɔ rich wi. A si Papa third term de yanda wit in yon. Yu no, i se insɛf nɔto third term. Na nyu kɔnstityushɔn, so dis na nyu wan fɔ am. Jɔs fɔgɛt se i bin dɔn rul fɔ 10 years. So na dat de na di ishu. Ɛn a bin kam na ya, a ɛksplen to wi wetin bin apin na di ɛmbasi na Salon. Wi si di stɛp we di vays prɛsidɛnt tek. This is the same vice president we dɛn kam akyuz naw o. Di sem vays prɛsidɛnt go na di ɛmbasi wit di fɔrin minista. Dɛn go tɔk ɛvritin. Dɛn in kɔmɔt naw go na Guinea fɔ go brif di prɛsidɛnt na Guinea. So tide naw, i de kam se dis prɛsidɛnt. De, wetin una de it na Guinea, wetin una de drink de pan una ilɛkshɔn, wi de beg, mek i nɔ rich to wi. Una tray de. Una tray de saful. Na di sem tin. O, lɛ wi jɔs ignɔ, lɛ wi jɔs wet. Bikɔs if ɛni drɔ drɔ kam de, na wi de nia am o. Ɛn wi tɔk ɛn go, tɔk ɛn kam. Yu sabi? Wi nɔ ebul tinap we dɛn se Guinea bɔmbade. Na in dat. Yɛ? Wi go de bak tumara. Wi go de fala di nyuz as di nyuz de evolve. Information minister dɔn tɔk fɔ di vice president. A si a lot of pipul de se di vice president fɔ kam ɛn tɔk, fɔ kam ɛn mek statement. Wɛl, a nɔ tink se, a tink na frɔm yɛstade, di gɔvmɛnt say dɔn tɔk, bɔt i se ivin bifo da tin de apin sɛf, dɛn bin dɔn de du tin dɛn. So wi op se dɛn go kɔnten am, aw dɛn fɔ kɔnten am. Bɔt if Charles Taylor bin dɔn tɔk se, wetin wi du fɔ ECOMOG fɔ kam Salon, wi go test di bitterness ɛn wi si aw wi ɛnd. A nɔ tink se wi go si pɔsin de kam pɔynt am pan wi ɛn we wi no se dɛn di ilɛkshɔn fɔs, we dɛn rɛdi fɔ demonstrate. Wi go mek lɛk se wi dɔn ignɔ am, bɔt wi de wach am. Wi de wach am. So sɔntɛm di vice president go kam tɔk naw. Wi go de tumara. Wi we wan fɔ wach di Big Sista Salon, wi de kam wit am layv egen as wi ɛnd de. Bɔt mek wi nɔ fɔgɛt, na wan Salon wi gɛt. Dis pis we wi de ɛnjɔy so, wi nɔ want nɔbɔdi fɔ kam shek am fɔ wi. So if yu tɔk sɛf, wi nɔ go ignɔ yu, wi go stil kɔrɛkt yu. Wi go stil kɔrɛkt yu. Mek wi nɔ jɔs se, "O, lɛ wi jɔs ignɔ da man de bo." Na bɔku tɔk. So wi de wet naw, lɛ wi si wetin ECOWAS ɛn di Mano River Union kɔntri go se. Udat wan sɔpɔt am, lɛ dɛn sɔpɔt am, wi nɔ miks. Wi ɔlwez gɛt fayn rileshɔnship ɔntil i kin kam to Yenga, na de di rileshɔnship kin go sawa. Wi go de bak tumara, yɛ? Till we meet again. Triple A se, tata. Remember, no stress, yɛ?